E Weekly Planner ta un proyecto di gobierno den partnership cu I Love Aruba. E idea tras di esaki ta pa inspira nos hobennan pa nan haci algo positivo di nan bida y asina bira ciudadanonan responsabel. E Weekly Planner por wordo usa na diferente manera. E tin hobennan den dje cu por inspira nos hubentud pa yega leu den cualkier ramo cu nan ta activo den dje. Locual cu nan por haci, por ehempel, cu e Weekly Planner ta plania nan tareanan di scol. E no ta un schoolagenda. Den bo schoolagenda bo ta skibi normalmente bo huiswerk pa mañan, bo cifrasnan, bo rooster, pero den e Weekly Planner bo por plania con bo ta bay haci bo studia, bo stof pa bo examen, pa bo keda cla na tempo, por ehempel. Of mi tin un ehempel di un mucha cu ami mes conoce, cu tin cierto dificultad pa plania su tempo, y den e Weekly Planner e ta anota e tempo cu e ta dedica na diferente materia pa asina e por haya guia den esaki.